Тыва үндезин культура төвүнүң килдизинге тоолу ыдар-аас чогаалдың хевирин кадагалап арттырып алырынче угландырган ажыл-чорудулгазынга хамаарыштыр тайылбырны кылган. Мурнай төрээн акызы-даа чок, соңнай төрээн дуңмазы-даа чок, Өскүс-оол-даа чурттап чоруур. Тыва улустуң хөөмейжизи Өскүс-оолдуң тоолун ыдып орар. Тоолчургу маадырның дугайында сагыш-сеткилиниң ханызындан эрттирип тургаш дамчыдып турар. Тыва тоолдарны-даа база берге чүүл дээр болза, эң-не кол чүве сактып өөрениринде, чеченни кижи сактып өөренир дээр болгай. Ынчангаштың кол чүве болза, узун сөзүглелдиг тоолдарны база шээжилеп, ону база катап-катап ынчалдыр өөренип алыр чугула. Эң узун сөстүг тоол дээрге-ле 39 000 домактыг, сөзүглелдиг мындыг тоол болуп турар. Ам эң бөдүүн тоолдар дээр болза, ийи-үш арынныг. Шаг төөгүден тоол ыдыкчылары хүндүткелдиг турган. Эки-даа, багай-даа үеде тоолдаар турган. Тоол ыдыкчыларының уран чүүлүн Тыва үндезин культура төвүнде чеди дугаар чыл шинчилеп турарлар. Ооң мурнунда шинчилээн эртем ажылдарынга даянып алгаш, азы чок болза экспедицияларны, үнүүшкүннерни кылып тургаш, ооң дараазында социологтуг айтырыгларны салып тургаш, шак-ла мындыг анкетирование дээн хевирлиг мындыг ажылдарны кылган түңнелинде ону шинчилеп, ону анализтээш, чонга болза канчалдыр ону, чоннуң болза ол культурлуг объектизин чонга канчаан чедирер мындыг айтырыгларны шиитпирлеп алгаш, янзы-бүрү төлевилелдерни кылып, мындыг ажылдарны чоргузуп турар болуп турар. Игил хөөмейниң эжи, шаг төөгүден тоолду хөгжүм үделгези чокка ыдып чораан. Эрткен чылын болуп эрткен тоол ыдыкчыларының чыыжынга бо ийи хевирни кадагалап арттырары кол сорулганы салган турган. Тыва үндезин культура төвүнүң демдеглеп турары-биле тоол ыдары хөөмей-биле бир дөмей, чүгле республика эвес, оон дашкаар билдингир апаарының магадылалы бар. Ындыг-даа бол кол сорулга тыва дылды тоолдарның ачызында литературлуг болгаш классиктиг хевирлерин кадагалап арттырары болур. База школаларда тоол ыдыкчыларның бөлгүмнерин ажыдар аргазын көрүп турар. Ындыг практика уругларның дылын сайзырадырынга улуг идиг.